Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, gimana kabarnya? Nah, di siang hari ini teman-teman, nah ini ada tetangga ya teman-teman mau minta, yaitu ini teman-teman, tahu ndak ini pohon apa? Nah ini teman-teman, yaitu ini pohon belimbing wuluh teman-teman. Nah ini belimbing wuluhnya ini buahnya kena dipakai sayur juga teman-teman. Dan juga ini daunnya bisa dipakai jamu, dan bunganya ini juga dipakai jamu anak-anak teman-teman. Nah karena ini tetangga ada mau minta bunga belimbing teman-teman. Nah katanya anaknya batuk-batuk. Nah ini dia minta kesini mau minta bunganya seperti ini teman-teman. Nah ini bunganya ini dicari dulu, setelah itu dicuci, setelah itu direbus teman-teman, kasih gula batu teman-teman. Nah sana dulu ya. Nah teman-teman, nah ini sekarang saya mau cari bunganya dulu ya teman-teman. Di sini buahnya lebat banget teman-teman sampai ke bawah. Ini adanya di depan rumah saya ya teman-teman, buahnya sampai ke bawah, sampai ke tanah teman-teman. Nah ini nanti kalau sudah besar-besar bisa dipakai sayur, diisikan laut teman-teman. Ini enak banget. Nah sekarang saya mau nyari bunganya dulu ya teman-teman. Ini dipakai jamu, katanya jamunya anak-anak. Ini bunganya dan daunnya sampai ke bawah teman-teman. Ini kena dipakai jamunya anak-anak, dikasih gula batu teman-teman. Nah ini banyak banget teman-teman. Kalau ndak di atas, di bawah dia berbuah. Nah ini obatnya batuknya anak-anak teman-teman, cepat banget hilangnya. Dikasih gula batu, dikukus dulu, kasih air. Nah, setelah dingin baru diinumkan sama anak-anak teman-teman. Nah ini teman-teman, ini adalah bunga belimbing wuluh teman-teman. Kalau di Bali namanya belimbing wuluh, tidak tahu kalau daerah sana mungkin sama juga teman-teman ya. Nah nanti ini buahnya ini teman-teman bisa dipakai sayur, dikasihkan ikan laut, katanya enak banget. Dan juga ini kalau terlalu banyak, kesini banyak orang minta dipakai apa katanya teman, permen gitu katanya teman-teman. Nah ini saya punya satu pohon, tapi buahnya sampai ke bawah, sampai menyentuh tanah teman-teman. Nah ini teman-teman, ini adalah buah belimbing wuluh. Biasanya ini sampai ke atas banyak banget. Nah karena ini buahnya masih begitu muda ya teman-teman, belum begitu tua. Saya vlog dulu karena ada orang minta, yaitu bunga belimbing wuluhnya dipakai jamunya anak-anak. Ini bagus banget teman-teman, pakai jamunya anak-anak, dikasih gula batu, dikukus atau direbus teman-teman. Nah setelah dingin dikasihkan minum anak-anaknya. Alhamdulillah cepat reda batuknya teman-teman. Nah Nyak Ndut punya pohon belimbing wuluh ndak Nyak? Pasti ada di daerah sana ya. Nah ini teman-teman, yaitu pohon belimbing wuluh. Saya punya satu pohon di depan rumah teman-teman. Biasanya ini lebat banget buahnya, sampai penuh, sampai hilang. Kadang ini teman-teman pohonnya ini nggak kelihatan, dipenuhi dengan buah belimbing wuluhnya. Nah ini bermanfaat juga sih teman-teman, pohon buah belimbing wuluh, dan juga daunnya kena dipakai jamu, dan ini bunganya pakai jamunya anak-anak kalau batuk. Dan buahnya teman-teman bisa dipakai sayur, dikasih ikan laut, katanya enak banget. Dipakai sambal juga katanya enak teman-teman. Nah teman-teman, vlog hari ini saya mengevlog yaitu pohon buah belimbing wuluh teman-teman. Dan ini bunganya bermanfaat sekali untuk obatnya anak-anak ya. Nah teman-teman, cukup sekian dulu dari saya, yaitu Wahyuni Channel.
Jangan lupa subscribe, like, dan share-nya di videonya Wahini Channel ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.